zamanla şu anki yalnız yani Büyük Ayasofya'nın benzeri şeklinde söyleniyor. Çünkü anısı yapılan, yaşanan şeyler hep aynı olduğu için Küçük Ayasofya deniliyor. Bizans döneminde yaşanan kralın kızı adına yapılan bir kale, kilise olarak söyleniliyor. 2006 yılında restore edilmeye başladı. 2007 yılında restore edildikten sonra halka açıldı. Artık halkımız tarafından kullanılmaya başladı. Ramazan bayram, Ramazanlarda olsun, okunan işte dünya sınavı falan aşırı derece ilgi alıyor. Hatta vizenin en çok beğenilen camisi olarak da geçiyor. Tamam baba. Tamam dur. Burada eskiden kalmış yerler var. Burada şu kısmı bozulmamışlar. Yukarı çıkarsın. O yüzden burası bu kadar var. Taşlara sayın.